Ser, frer Repiblik de Moris, ninport ki ou kouler, ninport ki ou relizion, e ninport kot ou ete dan lemond, ou pe ekout mwa, mo salwe ou. Depi 1968 ziska mintnan, ou finn vote tir labou, met lamar. Pe al lemem, kan ou rans ek lamar, ou met labou, kan ou rans ek labou, ou met lamar, finn al koumsa mem. E ou finn kalkil, ou finn get dimoun kouma ou, ou kalite, ou finn get kast, ou finn get kominote. Ena boukou dimoun inn vini, vinn kouyonn ou. Ena boukou inn rantre sosialis, deklare sosialis, inn sorti milioner, ena inn sorti miliarder. E det la, twa ki pe peye. E ou la osi to pe al kontan, to pe al vote mem. Dimoun la inn kokin twa e to pe al respe li, to pe al tir sapo. Dimoun la pe pik twa, tir to disan, to pe kontan mem. Se sa, dan politik arive sa. Voltaire finn deza explik sa e pe aplik sa. Dan lemond aktiel, dan politik, pe aplik sa. Savedir, politisien pe grat ou mem, pe tir ou disan mem e ou pa kapav fer li nanye. Bann zenes, inn ler pou zot reveye, sirtou zot, parski kifer, fale zot, mo le zot konprann zafer. Mwa ek mo lekip, nou pe fer enn lekip, nou pe kontakte, nou pe groupe ek tou bann ti parti ki pou dirize par bann teknokrat, par bann antreprener. Parski nou konn kre valer, nou konn kre larzan, nou konn amenn manze lor latab. Nou pa grat papie, nou pa analiz bann sif, get dan computer, nou lor terin. Nou konn al sers valer laba, kot ena larzan, nou pou al tire, nou pou grate, nou pou amenn nou plin lakes. Pou twa zenes, to pa bizin pas mizer pli divan. Pou twa zenes, to bann zanfan pa pou bizin sarye sa pwa lour la, ki zordi, labou ek lamar finn met sa, e zot pe tire mem, pe tire mem. Roupi, 1970, 15 sou to aste enn dipin kari. Zordi, 2021, 100 roupi, preske 100 roupi, enn dipin kari. To roupi finn perdi valer boukou, boukou, boukou. To pouvwar dasa inn bese. Gouvernman pe aste kredi, pe travay lor kredi. Li parey, fer koumadir, ou finn lwe ou lakaz ek enn dimoun, dimoun la, li dir lafin dimwa, mo pou donn ou 10 000 roupi. Be ou pa atann lafin dimwa, ou dir, wi, mo pou gagn 10 000 roupi, mo al depans sa 10 000 roupi la, mo al aste enn zafer. Be ki arive si ou pa gagn sa larzan la lafin dimwa? Be li koumsamem, se larzan fiktif. Se tan ki larzan la pa dan ou lame, ou pa ena nanye. Be gouvernman pe travay ek bann larzan fiktif ki napa existe, ki pou existe, inn tir ou larzan, finn donn ou ros pou trape, e ou pe trape. Zordi nou vinn enn pei pov. E la, kan enn lekip pe vini, nou pa bann batiara, e nou pa pe vini pou vinn ris. Nou deza ena saki nou bizin ena, nou deza fini travay, nou deza dan enn laz mir. Bann dimoun mir pe vini, pe ed sa pei la. E zot, bann zenn ek lepep an zeneral, nou atann ki zot fer nou lavi vinn enpe pli fasil, ki zot ouver sime la pou nou, ki zot krwar lor nou, donn nou enn sans, parski prosenn eleksion, si napa fer nanye, be, pei la pou fel. Lamem la, ena 3 an pou roule ar sa. Ena 3 an bez ki pe atann nou. Kouma pou fer fas sa, Bondie kone. Me lamizer, nou dan lamizer. Ser, frer Repiblik de Moris, politik pe dimann enn renouvo. Bann ansien politisien, bann ki fini fer plis ki 5, 6, 7, 8 manda, Inn ler pou zot retir zot al repoze. Ena ti bizin fini retir zot bien avan mem, me zot kontign reste, mo pa kone kifer, lakoz larzan ou lakoz lezot zafer, me inn ler pou zot tir zot aster. Donn enn nouvo lekip lasans pou vinn netway sa pei la, dres sa pei la. E nou, nou pe vini pou dres sa pei la. Bann zenes, fale pa zot ena dout, pa konpar nou ek sa bann batsara la, bann manter la, bann ki vini kouyon nou, rantre sosialis, sorti kapitalis, ouswa deklar zot bann gran, gran intelektiel, me anfet, zot bann kouyon. Nou, nou pou met langaz kreol dan parlman. Langaz kreol pou partou. E sa, li pa pou o detriman de lalang fransez ou lalang anglez. Okontrer, nou lepep, nou pou pli konpran mesaz. Boukou mesaz pou pas pli bien. Dimoun pou konpran, pa pou ena dout, e dimoun pou vinn pli prodiktif. Finn fer bann resers lor sa, e dan bann sosiete kot tou dimoun koz mem lang, ena enn sel langaz partou, pei la pou fer pli boukou progre. Si ou pe koz kreol, sa pa dir ou aryere, sa pa dir ou kouyon. Li enn fos konsep. Se lakoz sa, nou, nou pou travay pou met kreol, lalang kreol, lalang nasional, o parlman. Apre, popilasion zeneral, ki ete sa popilasion zeneral la? Nou osi nou popilasion zeneral. Bizin tire sa bann zafer rasis, bann zafer apartheid. Morisien, tou Morisien. Ena boukou bann challenge. Ena ankor enn challenge ki pou ena pou eleksion. Parski ena bann abitan, bann sitwayin Commonwealth ki abit Moris, zot pou vote. E ena pou forse pou vot gouvernman, savedir deza gouvernman pou fini an avans par 10 000 a 60 000 vwa. E sa, enn gran challenge pou ete pou nou sa. Alor, bann zenes, fer bann gran dimoun, bann nana, nani, dada, dadi, konpran ki sa lekip la, ki zot pe rod vinn fer, e ki zot bizin ouver sime la inpe pou nou, pou nou kapav fer nou travay. Parski si zot pou res trankil, zot pa pou bouze, zot pa pou fer nanye, be, li pou vinn bien, bien difisil apre. Se lakoz sa, nou, nou form nou lekip, nou pe fer bann antretien, nou pe ramase mem, nou pe vinn pli for sak zour. Nou ena plizier bon kandida avek nou, e nou pou vinn devan ou zis avan Nomination Day, pa avan, pou bann rezon konfidansiel. E osi pou bann rezon ou kone, kapav ena bann adverser pou rod vinn kraz nou, pou rod vinn kraz nou group. Inn deza arive dan lepase. Alor, seki mo ti pou dir, ena 3 lane pou roule la. Nou, nou pe servi nou mwayin pasifik, nou travay ek nou lespri, pou koumadir, nou kapav konvink ou pou kone prosenn eleksion ki ou bizin fer. Bann lapolis, zot osi ena enn rol bien inportan pou zot zwe. Lapolis, se bann imin, zot osi ena fam, zanfan, zot osi ena garson, tifi, zot osi ena zanfan ki bizin lir, zanfan ki bizin al travay. Zot osi, zot enn dimoun kouma nou. Zot, akoz zot met iniform, zot pa'nn vinn enn lot Superman. Lapolis, li enn leker, li enn dimoun. Alor, zot osi, zot bizin fer zot devwar. Pa nek pran enn lord, apre azir, reflesi, servi zot lespri. Kan nou pe pran, zot pou gagn lokazion servi zot lespri. E zot pou gagn enn sertenn marz de manev, enn sertenn liberte pou zot aksion. Lapolis to sipoze protez lepep, to sipoze ed bann ki feb, pa kraze, pa fer domine. Lapolis to zis enn imin. Lepep Moris, nou pe form nou lekip, e mo kone zot pe donn nou soutien, parski mo pe trouve, anfin, dan bann rezo sosio, nou pe gagn bon feedback, e zour an zour, nou group pe agrandi, mo santi nou lafors pe agrandi. Aster, ler nou pou desann lor terin, ki nou pou kone, Me mo kont lor zot, nou kont lor bann zenes. Parski zenes, nou pe vini lakoz twa, nou pe vini pou ranpli sa lakes la lakoz twa. Nou ena sa konsians la, nou osi, nou ena boukou kestion a poze a bann politisien, kot sa bann larzan la finn ale. Ki mem kree valer, apre touzour nou pe res zero mem, e la nou retire, minus, nou down. Ena boukou proze, ena boukou kontak internasional, ena boukou bann zafer ki nou pou amene. Konfians la, zot bizin garde. Pa krwar ki nou si nou bann batiara, pa krwar ki nou si nou pe vinn rod enn bout, nou pena bout pou rode, parski nou, okontrer, nou pe vinn rod lagratel, nou pe vinn tann zoure, nou pe gagn insilt. Bann dimoun respektab kouma nou ki finn fer nou prev dexteryer dan boukou pei, nou pe bizin vinn avek dan Moris pou tann zoure, pou gagn tou kalite kritik. Me nou pou fer li, e zot bizin konpran li, ki sa bann dimoun la, zot lame prop. Nou rantre prop, nou sorti prop. Lor sa, mo pou swet zot enn bon wikenn, e nou espere lasitiasion la kouma pe evolie, lamizer pou ogmante, be, ed zot prosin, nou viv latet ot, e tan ki posib, ed zot prosin. Se seki mo ena pou dir sa fwa la. A la prosenn.